Ыһыах сахалар үйэлэр тухары илдьэ кэлбит, тыыннаах илдьэ кэлбит үтүө үгэстэрэ буолар. Бу күн саха ураты культуратын барытын дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрөр кэмэ дии саныыбын. Аан бастакы суруйуулары Алексей Елисеевич Кулаковскайтан булан аахпытым. Онно «Научные труды» диэн кинигэтигэр саха айыыларын, кинилэр туох суолталаахтарын дьоҥҥо өйдүүр гына сүрдээх үчүгэйдик сиһилии суруйбута баар. Сүрдээх элбэх айыылардаахтар эбит, 19 үрдүк айыылар, 14 сирдээҕи айыылар диэн. Уонна булар тустарынан ол научный труды дигинититтэн булан көрүөххүтүн сөп. Уонна Кириэс Хоҥуруос айымньытыгар «Сайын кэлиитэ» диэн айымньыга от-мас тиллиэҕиттэн, күн уота тыгыаҕыттан, сылыйыаҕыттан саха олоҕо барыта тупсан кэлэрин туһунан суруйбут Алексей Алексеевич Кулаковскай онно саха ыһыаҕа бэрээдэгэ хайдах барыахтааҕын барытын сиһилии суруйбут. Ону дьиэ кэргэн ыһыаҕар ханнык баҕарар киһи туһаныан сөп эбит. Уонна билиҥҥи кэмҥэ ыһыах сүрдээх киэҥник норуоту барытын түмэр гына ыытыллар буолан тураллар. Ону таһынан дьиэ кэргэн ыһыахтара сүрдээх элбэхтик ыытыллаллар. Бу биһиги нэһилиэкпитигэр Холбой Кыычыкыннар, туох Старостиннар, Слободчуковтар ыһыахтара дьоҥҥо киэҥник биллэр гына киэҥник тэрийэн ыыталлар. Инньэ гынан бу төрүт уус ыаллар дьоҥҥо убаастаналлар, улууһун систэрэ курдук ылыныллаллар. Бу дьиэ кэргэн ыһыаҕар эрдэттэн саха таҥаһын сайбаччы кэтээн, уу кыһыны быһа тигэн, ууһумсуйан олорон ыһыахха кэтэн хаамаары дьон түбүгүрэр. Онон аан бу күн норуот сахалыы таҥаһы таҥнан хааман киирэрэ үрдээх көрүөххэ кэрэ астык буолар. Уонна ол күн туох баар саха аһын барытын дэлэччи тардан, саха андалатын аһын-үөлүн тардар ордук маанылаах астары барытын таттахына саамай наадалааҕа диэн булгуруйбат астар диэн холобура арыылаах алаадьы, саламаат, буспут эт уонна кымыс буолаллар. Маннык астары саха киһитэ сүрэҕинэн-быарынан ылынар, ньалҕарыйан, дууһата манньыйан олорорун көрүөххэ үчүгэй. Уонна Ол кэнниттэн аһаан сиэн баран илии-атах оонньуутун оонньуохха сөп. Саха оонньуулара барыта ыһыахха анаммыт курдуктар, туох да улахан тэриэбэтэ суох ыллын даҕаны оҕотуттан оҕонньоругар тиийэ ылан кыттан киирэн баралларын курдук мас тардыһыыта, ыстаҥа Харбаттаһыы, сүүрүү, ыстаҥа, куобах диэн киһи билигин киһи барыта билэр оонньууларын оонньуохха, оонньотуохха, араас бириистэри туруоруохха сөп буолара буолуо. Маны хас биирдии дьиэ кэргэн бэйэтэ үтүө баҕатыттан тэринэн кэлэн бириис туруоран, дьоннорун үөрдэн-көтүтэн бараллара үрдээх үөрүүлээх буолар. Уопсайынан дьиэ кэргэн түмүстэҕинэ, көргө-нарга кытыннаҕына барыта бу ыалы түмэр, сомоҕолуур, аймахтар билсэллэр уонна бу аймах культуратын дьоҥҥо тиэрдэр дии саныыбын. Уонна бу күн Тоҕо ыытыллар диэн эттэххэ, биһиги саха норуота үйэлэр тухары илдьэ кэлбит культураларын бу түөлбэ аакка киирбит дьонун-сэргэтин ахтан-санаан, кинилэр сырдык ыраларын олоххо киирбитин көрөн үөрэн тарҕаһаллара сүрдээх үчүгэй буолуо этэ уонна дьоннорун, өбүгэлэрин кэриэстээн нөрүөн-нөргүйэн бараллара кинилэр ааттарын үрдэтэр диэн этиэххэ сөп. Өбүгэлэрбит мындыр өйдөрүнэн айан таһаарбыт биһиэхэ бэлэхтэрэ дии саныыбын. Бу манна саха норуота уһун кыһыны ааһан биир төгүрүк сыл олорор олоҕун укулаата барыта бу күн төрүттэнэр. Ону этэҥҥэ аныгыскы ыһыахха дылы этэҥҥэ олорон, дьол-соргу доҕуһуолланан, олохторун байытан олороллорун бу ыһыах күн түстүүллэр дии саныыбын. Ыһыахха кэлэн үөрүү-көтүү, үөрүүнү ыҥыран ылыы, ким туохха ситиһиилээҕин көрөн үөрүү, эһиил өссө үчүгэй буолан, өссө аһайдан бары бииргэ түмүллэн кэлиэхпит диэн үөрэн-көтөн тарҕаһаллара бу түмүгэ диэххэ ыһыах түмүгэ буолар. Эһиилги ыһыахха бу ыал түһүлгэтэ өссө кэҥээн, саҥа кийиит, күтүөт кэлэн, элбээн, элбэх сиэннэр төрөөннөр биһиккэ утуйа сытыахтара Кырдьаҕастар кэнчээри ыччаттарын анаан алгыс маанытын этиэхтэрэ, сиэннэр тула сүүрэ үөрэ-көтө сылдьыахтара уонна барыта алгыс курдук олох саҕаланнын диэн бары алгыһы ылынан дом, дом, дом диэхпит. Сахабыт сиригэр самаан сайын кэлбитин уруйдуур Улуу Тунах ыһыаҕынан эһигини, дьоммун, сэргэбин ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин! Ыһыах мааны сандалытыгар өбүгэлэрбит төрүт астарын курдук дэлэччи тардылларын туһугар саха киһитэ төгүрүк сыл илиитин араарбакка, кыһыны бытархан тымныыга тоҥон-хатан, сайыҥҥы өҥүрүк куйааска тиритэн-хорутан, сыһыы-сыһыы аайы сыспай сиэллээҕи сытаан сырыырҕатар, хотон ходуһа аайы хороҕор муостааҕы хото холбооттуур, сыратын, сылбатын харыстаабакка үлэлээн ситиһэр. Үрүҥ туран ыһыаҕынан үгүрүк-сүгүрүк, уруй-айхал, уйгу-быйаҥ дьол-соргу тосхойдуҥ! Дом! Дом! Сахабыт сиригэр самаан сайын сатыылаата. Бу кэмнэргэ үрдүк айыылар сиргэ чугаһыыллар. Сахалар үрдүк айыылартан алгыс ылаары дьиэ аайы түбүгүрэллэр, ыһыаҕы кэтэһэн. Научнайдык суруйбут киһинэн Алексей Алексеевич Кулаковскай буолар. Онтон салгыы кэриэс-хомуруос айымньыта «Ыһыах кэлиитэ» диэн ол сценарийынан Ригаҕа ыһыах ыспыппыт. Биһиги Ригаҕа бииргэ сылдьыбыт доҕотторбут быйыл Сербияҕа мусталлар. Биһи кинилэр ыһыахтарыгар дьиэ кэргэнинэн кыракый ыһыах ыһан эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Ыһыах сүрүн философиятын саха народнай суруйааччыта Наталья Харлампьева «Ыһыах» диэн хоһоонугар тиэрдибит. Ону мин эһиэхэ ааҕан иһитиннэриэм. Кыыс кэтэһэр ыһыаҕы, саҥа ырбаахы кэтээри, уолан сэргии көрбүтүн тапталга кубулутаары. Дьахтар кэтэһэр ыһыаҕы, саҥа ытарҕа кэтээри, дьоһун дьолун дьоҥҥо итэҕэтэн ааһаары. Эмээхсин кэтэһэр ыһыаҕы, саҥа былаат баанаары, түһүлгэҕэ олорон былыргытын санаары.